Otigana na Josephat Hamisi mwancho moligereria na inde toichase kaunti ya Kisii ase omochobo songo abo aserero nyagitali nene ya Kisii teaching and referral ya nyora bageni babene abo babwaterana ne kaunti ya Kisii nabo igebyombe buna AMREF amona Africa CDC abo baru abakonyi bwebinto byengencho ebebigo chigokonya abo bisabo bachenu gwikirania umurobelyo bwokorwe chanje ya COVID-19 korengana nabo bisabo nigo bate abacha kogendera kubwaterana ne serikali ya kaunti ya Kisii ilikuwa bokorali na korabuna ngutanga bale ebinyinyi bya COVID-19 nekirana ase umayigo yokoreka senye gitali nene ya Kisii teaching and referral abwase na koroseli roboti rokubwatya County ya Kisii bakubwaterana nebyombe buna Africa CDC, Mastercard Foundation, AMREF, Red Cross, amone nyagitali nene ya Kisii teaching and referral nigo banyoro bakonyi bwabene asokoro byo bokorali bwabo asokorwa n'ebinyinyi bya COVID-19 asabayigo chi county chinda isano na ibere baguche gokonyeka koro asomorobelyo yo ari corona ya chakerete ari corona ya chakerete na wali 2019 ya chakerete na wali 2019 Omorobelyo yokoreka asenya gitali nene ya Kisii nigo baretamo ababwatani babachenu kurwase sub county au imeye county ya Kisii umayega ikiranwa no mwaziri babachenu masubati Sara Umache konyi bomo director kurwase kyombekia AMREF Gilbert Wangwalwa Charles Ibeneme oyoro mokonyi a service yomo coordinator imense ya Kenya kurwase kyombekia Africa CDC gati yabagani bande abo baro bakonyi bunakwene ky'omusubati Sara Umache roga igase KTRH igo twasangirikana iga konyora abagani baito koru Africa CDC AMREF na Red Cross bacha asengencho yogo twa chi tablet chi kobwata amini chiko tumeka ekero monta abetru sindani ya COVID-19 nkororore kyara bange baito twabetru detail chirali gali go bago chibeka se tablet yeyo yatomugu chanjo system asekera oyo sokire gocha kobetwe sindani yeye onyorire jidosi ibere na abanda abanyorire ya gatatu igere buya abo batani korwa Africa CDC na kyombe kya AMREF nigo batebire county ya Kisii nigo yerwete kurwania uburire bwa COVID-19 na igo bakonyo bonge mboganeirie asaba igo batebire bagucha kogendera kubwaterana amo ne county ya Kisii to reach out to ensure that COVID vaccination uptake is increased and to also accelerate the rate of persons being vaccinated across 8 supported counties in Kenya. Today we are in Kisii County to not just to do a charade, but to really reach out to the teams in Kisii County. The country implementation of the Saving Lives and Livelihoods in Kenya to accelerate the COVID-19 vaccination in 8 counties. And just to mention, Kisii is one of the counties. Kitui, Kajiado, Kilifi, Narok, Nyamira, Homa Bay, and Marsabit. And the purpose was to accelerate the COVID-19 vaccination. County ya Kisii nigo aliganite boikiranu asegekore kende yonsi anene oburwire bwa Ebola ububwene kigwa asense ya Buganda bunakwenekia Umache wanyorire equipment eyego chikotokonya egere tunyare korora bare igo uranyore equipment ye taligo tumeka ringa COVID na bego tumeke samarwa irande egere tobwate suspect go ikato toligererie experts baito baligereri barore ngankieke Yinko reporter ya Egeto Seni kya Ndizi TV kurwase nyagitali nene ya Kisii teaching and referral ncheni wankoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.